Ausgabe kann man nicht mitdenken. Quiet, please, don't do this. Quiet, come on. That's okay. Góðan dag, Kristján heit Jólason, eins og þið hefur frétt. Nú, ég er þá að byrja að við bjóða ykkur hjartanlega velkomnar á þessa típisku dollu kynningu, the typical doll kynning. Nú, svona dollur eru til margra hluta nýtsamlegar, eins og ég mun nú sína fram á. Nú, það má nú geyma ýmislegt í svona dollum. Ætlum við sjálfveg rækið að geyma svona matarafganga í þeim, þá sem sagt skellum að bara, sem sagt, matnum í dolluna og setur hann inn í ískap. Og þar geyma maður síðan svo matarafgangana í nokkra daga, eða þangað til að maturinn orðin, alveg við skemmtur, og þá er sem sagt mjög auðvelt að hella bara úr. Blups, blups, bytt í ruslið. Já, þessi dolla er sem sagt afar hent út í það, sem sagt, afar mikið nálu út í það. Nú, hérna er ég mjög, mjög, mjög skemmtilega dollu. Þetta opna lokið hennar bara. Já, þetta hefur nú greinlega verið frekju dolla. Já, skammast ég bara maður, frekju dolla er alltaf frekjan í þér. Afar mikið nálu út í það. Nú, hérna er ég líka með aðar hentuandall, the typical doll. Já, þjóðverjum er að takast. Já, eins og þið heyrið þá. Þá var þetta nú bara ruglu dallur, ekki nárútt í það. Nú, að lokum, þá er ég hér með einstaklega skemmtilegt box. Tökum það hér. Takast þess bara lokið að því svona og... Já, eins og ég sjá, það var þetta feikilega stert box. Sem sagt, thank you very much for this typical boxing show. Goodbye. Oh my god.